Headlines kan mga bareta, napabayaan na kandila, posibleng kausa kan kasulo, kan suudma sa lumang opisina kan Division Office kan DepEd Naga. Hospital bed utilization sa Bicol mantinidong nasa low risk category. Paghahanap ng bagong mabubugtakan kang Naga City Cemetery, inalatag na sa sisyon kan sangguniang panglungsod kang syudad ng Naga. Mga pasahero sa Bicol Central Station, luway-luway nang nagdadakol antes ang Semana Santa. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza, ang sa indong tagapaghatod bareta. Napapabayaan na may laad na kandila ang pinaghihiling na kausa kang nagbungkaras na kasulukan suudma sa lumang edipisyo kang Division Office kang DepEd. Digdiyan sa syudad ng Naga. Ang detalye sa report ni Jerome Breeze. Posibleng napabayaan na kandila ang naging kausa kan pagbungkaras kan kasulo sa lumang building kan Department of Education sa Barangay Peña Francia, Ciudad de Naga, kasudma. Sigun kay SFO1 Arwin Yap, ang investigador kan kaso, sarong lalaki na pigtutubudan na may problema sa pag-iisip, ang huring nahiling sa loob na lumang building na pigtutubudan man na naggamit din kandila, ninhuli tamadiklom ang lugar. Hasta sa mapabayaan asin tulos na naglakop ang kalayo, as sinatumtum ang magkakaparang sports equipment na nakatago gikan sa Camarines Sur National High School. Mahilig na ang nasusulis masira ng pang grandstand, dating grandstand. Sa pahapot-hapot nito man sa mga niraon duman sa lugar, nagluluwas na may sarong tao na may kulang sa pag-iisip. Ang sabing laog luwas duman sa lugar na ito. Sabi nga nito itong sarong nakahili, sabi ka, nagpihan lang duman sa may parking likod para mag-CR, pero duman pa lang siya nag-aagi talaga. Siguro nagagamit siya ng kandila. Ang Bureau of Fire Protection Naga, padagos pa na pigahanap ang sinasabing lalaki na naging kausa kan kasulo. Asin kun mapatutuuhan na mayo man ining problema sa pag-iisip, posibleng mahampang ini sa magkakanigong kaso. Kung talagang may problema siya sa pag-iisip, kabakasta, masakit siyang makasuhan kung talagang may diferensya sa pag-iisip. Pero kung talagang may siyang diferensya, pwede tayong makasuhan. Sa ngunyan, mayo pa ni inisyal kung piraan danyos na winalat ka na sambit na kasulo. Para sa GNN-TV48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Pagdugang kan pasahero sa Bicol Central Station antes ang Semana Santa, nanutaran. Ang kumpletong detalye sa report ni Cindy Cuesta. 50% ang nanutaran na dinugang kang pasahero antes ang Semana Santa. Kasabay man kaini ang pagdugang kan mga biyahe pasiring Metro Manila, vice versa. Sa ganyan po, ang mga booking offices po munyan is nagkukaya na po, nagkakandak na po, nagdadakul na ang nagpapareserve sa inda na mabalik Manila after Holy Week. Epekto naman subot ini kan pagluwag sa mga pigahagad na rekisito sa mga biyahero. Mientras tanto, pinaghirasman kaini ang nagkakaigwanin kadiit na paglangkaw sa pamasahe sa ordinary bus. Pag nagsi-season po, kaya peak season, especially kung araw kayo kamahalan, bagong taon, kung ano pong mga okasyon, lalo kung long weekend, iyan po nagiging normal sa binabalik ang mga buses, ito talagang pamasahe. Tadyan po kaya pag lean season, nangyayari po kaya medyo bababaan ng kadikit. Cindy Cuesta para sa GNN TV48 Naga, Newsbreak. Mientras tanto sa laog kan simanang ini, madagdag nin personahe ang manamiento kan Bicol Central Station para bantayan ang mga kalorum na bihikulo. Susog ki Jenre Bulocon, Terminal Safety Officer, magiging magkatuwang subuot ang mga taga-Public Safety Office asin ang ipapadarang dagdag na puwersa hali sa Naga City Police sa pagmamantinir kan pasi-orden sa laog asin luwas kan Bicol Central Station. Ang saro po kayong shift ni Kadigdiyo, ikaw lang po kaming apat, magiging po siyang 7. Hali po sa iba-ibang team, tayo po kaya kami sarong grupo din na kung saan nag-ooperate lang sinda sa luwasan, nasa may gate kang terminal. To sabi nga kaya alawon bakong alaw na tugutan kundi itong pahalion ta igwa po kita digdi yung nagpipirsa naghihirit na mga color bands
Para may makatuwang sa pagresponde sa panahon ng emerhensya ngunya na summer, urog na si mga makararigo sa mga beach resort. Sa Banwaan man yan ng Pasakaw, Camarines Sur, tinukdoan kan Philippine Coast Guard din tamang basic life support training ang mga tauhan kan mga may sadiri ning beach resort sa nasabing Banwaan. Pinaglalauman man ngunya na bakasyon, dakol ang maarabot na ekskursyonista sa nasabing Banwaan. Regarding po dun sa kuha natin po sa mga beach resorts, ngayon, actually katapos lang namin ng basic life training last week for 5 days training sponsored by LGU Pasakaw. Nagtulungan po ang Coast Guard sa LGU Pasakaw para po dun sa mga beach resorts natin na yung mga beach goer natin po na pupunta dito sa Pasakaw. Para po yung mga beach goer natin, safety po sila na pupunta po dito sa Pasakaw po. Bureau of Internal Revenue o BIR, pinagpalawig pa ang deadline kan pagsumiter kang taonan nindang income tax return o yang sa kuyang report. Imbis na sa petsa 15 ng bulan ng Abril ang huring baredan kan mga taxpayers sa BIR kan sa indang annual income tax, pig-extender inin huli na nagkataon na Holy Week ang petsa 15 kan bulan ng Abril, kun kaya pig-extender kan BIR sa Abril 18 ngunya na taon ang due date. Since ang filing po or ang annual due date ng annual ITR falls on a holiday, ang due date nito is na-move next working day, which is April 18. So, kami naman po is open, even Saturdays, during, kahit po holiday, sa April 9, open kami, except lang po April 16, because it is an Holy Week po. Kun kaya maging ang bookkeeping services na si Ma'am Telma Naldoza, nagruso naman da subuot ang mga kliyente niya. Nagahabol man ang mga ini sa pag-due date kan sa indang mga papeles. Ay araw mo naman sa mga kliyente. Pag na-adjust ang deadline, paurunda mo yan. Medyo chilaks-chilaks mo na sinda. O, pag kaorasan na, saka yan dyan masurusuan. Araw yan kayan. Pero kami, mga bookkeepers, pirit mi talaga na amay pa, makafarail na kami. Gusto mo yun, Holy Week, relax mo kami. Nagpagirumdom ang opisina kang BIR sa gabos na mga daipa nakakabayad kang sa indang annual income tax return na magpasiring na digdi sa opisina. Mantang daipa nagaabot ang Holy Week ninhulita hanggang Abril 18 na sana ang deadline kan sa indang pagbabayad sa BIR. Pwede kayong mag-ask ng assistance sa amin anytime. Until 5 p.m. naman kami sa office and also po sa mga tax tulungan center. Sana magkita-kita tayo sa filing season na sana makapag-submit and makapag-file tayo on time para maiwasan yung penalties. Magin-an may sa diri kang bookkeeping services na ini, nagpagirumduman na dapat subuot daita paglingawan ang obligasyon ta sa BIR nga ni makaiwas man sa penalidad. Mark Mendoza para sa GNN TV 48 Naga Newsbreak. Mantinidong nasa low-risk category ang hospital bed utilization kan Bicol Regional Pasado kan Department of Health Bicol. Susog ki Beverly Canyo, Health Program Officer kan DOH Bicol, 30 higdaan sana ang nagamit hali sa 976 na higdaan na pinagtagama para sa mga positibo sa COVID-19. Mayo man nagamit kang 88 ICU beds as in mechanical ventilators. Sa kabuuan, ang mga ospital sa Bicol Region ay nananatiling nasa low risk. May naitala pong 30 beds used among the 967 beds, which is equivalent to 3.1% utilization. Samantala, wala naman pong naitalang paggamit sa 88 beds ng ICU beds at mechanical ventilators for COVID-19. Sa pagbabalik kang news break, paghanap ng lugar para sa bagong sementeryo kang Siyudad ng Naga, pinag-ulayan na sa sangguniang panglungsod. Yan, asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan GNN TV 48 Naga News Break. Ninhuli sa padagos asin mas pinalawig na vaccination program, mas protektado kita sa COVID-19. Pero dai makampante, ngunyan na nasa taho pa kita kan pandemya, dai malingawan na pakusugon ang salud, maggamit ng face mask,
tamang distansya sa pakikiulay, magsunod sa minimum health protocols, magpa-booster shot kung kinakaipuhanan. Ini po ang sa inyong alkalde, Mayor Ed Severo, padagos na maging alerto asin ligtas. Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak. Ang GNN TV 48 Naga, digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box. Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. Naghahanap ka ba ng one-day printing? Look for AET Ads. We offer tarpaulin printing, billboards, panflex, laser cutting, and stainless for quality signages and many more. Your signage is the face of your business. Kaya ano pang hinihintay mo? I-level up mo na ang signages at billboard mo. Matatagpuan sa Pabidon 4, Door 5, Panganiban Drive, Naga City, in front of Boy Scout and Girl Scout of the Philippines. Sa Central Branch, located at Barangay Dinaga, Naga City, Salbay, Barangay Sagpon, Daraga Albay. For inquiries, you may call or text at 205-5322 or 0998-952-7485 and look for Mr. Willis Soliman. AET Ads ka na, your one-day quality printing. Padago sa mga bareta, pagtugdok ning panibagong City Cemetery kang syudad ning Naga, pinagdiskuter sa sesyon regular kan sangguniang panglungsod kan Subago. Ang kumpletong detalye sa report ni Cindy Cuesta. Surusuan, mayong chapel, mayong parking. Iyan ang mga bagay na pigkonsiderar ngani na magkaigwanin panibagong Naga City Cemetery. Pag-urulayan itong mga gigibuhon dahil mas maray na sa gigibuhon na bagong sementeryo, magkaigwanan ning maray na plano dahil sinangyari kaya kaning existing ta, kumbaga nagi siyang pano dahil na maray na lugar. Sa ngunyan, mayo pa man pinal na lugar kung saan isa sa gibo ang naunambit na plano. Alagad ang syerto, iyo ang dai na tutugutan na madagdagan nin panibagong ilulubong sa presenteng Naga City Cemetery, mientras na mangyari na ang bagong Naga City Cemetery. Magiging voluntarily duman sa paglipat, dahil man kaya pwedeng sabihin tang harali una duman dahil may mga tradisyon ba kita, may mga kultura na dayan acceptable. Siguro dahil lang dahil talang kay ning maisarangon yan dahil mayo pa man kita ning ma-offer na bagong lubungan. Cindy Cuesta para sa GNN TV 48 Naga Newsbreak. Sa satuyang police report, suspect na tinatakot ang dating nakarelasyon na ipapahiling subuot ang mga pribadong litrato na yaon sa iyang cellphone. Arestado man yan sa sarong entrapment operation digdis sa Syudad ning Naga. Ang kumpletong detalye sa report ni Jerome. Nabiglaan sa rong lalaki matapos ang nangyaring entrapment operation kaso Banggi. Ninhuli sa pag-blackmail sa dati kaning karelasyon sa Barangay Triangulo, Syudad ning Naga. Sa panginot kan Anti-Cybercrime Unit na pinamamayuhan ni Police Lieutenant Angelo Babagay asin pagkikipag-koordinar sa Police Station 5 Naga City Police Office. Dagos na dakop ang suspect na si alias Nick, 29 anyos. Sigun sa report, pigumaan subot kay ni ang 38 anyos na biktima na dating karelasyon na ipapakalat ang mga pribadong ladawan kan biktima kung sakaling daini magsunod sa iyang kagustuhan. Natigon yung pag-arestara sa sinasabi ng suspect dahil duman sa gihiling tang pag-report niya na karoon at kagon blackmailing dahil may kapalit na para dahil pakalat na ang mga
nude picture sa dati niyang karelasyon. Kaya nagkaiban mo pa rin ng PNP at kikipagtabangan ng biktima para madako pang suspect. Ang suspect presenteng nasa kustodiya ngunyan Canaga City Police Office asin kakahampangon ang kasong pagbalgar sa RA 11313 o mapapadapita sa sexual harassment in relation to Cybercrime Prevention Act of 2012. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa satuyang COVID-19 update, bakante ang gabos na ICU COVID bed sa Bicol Medical Center as in Geriatric Medical Center matapos na mayong maggamit kaini. Pati na ang mechanical ventilators ang mayo naggamit na mga pasyente na may COVID-19. Sa Bicol Regional Training and Teaching Hospital sa Albay, saro sana ang nagamit na higdaan para sa COVID-19. Wala po namang naitalang paggamit sa Bicol Medical Center at Bicol Region General Hospital and Geriatric Medical Center. Samantala, among the 95 beds, may isa pong nagamit sa Bicol Region Training and Teaching Hospital, which is equivalent to 1.1%, at wala naman pong naitalang paggamit sa ICU beds at mechanical ventilators para sa BRTTH. Sa pagdakan kan panahon, duwang low pressure area ang pinagbabantayan ngunya na madara nin maura na kamugtakan kan panahon. Susog kay Mr. Mike Padua kan Typhoon 2000 ang 94W ang nakalaog na sa Philippine Area of Responsibility. Asin padagos na nagrarani sa Visayas asin Mindanao area. Northeastern list wind of flow man sumuot ang nakakaapekto sa parte kan Kabikolan na makakamati nin huyop kan duros na 20 hasta 50 kilometro kada oras. Saro pang low pressure area sa luwas kan Philippine Area of Responsibility na saro pa sa Kaipuhan, Bantayan. Meron po tayong binabantayan na dalawang low pressure area. Ito po yung si 94W na humina na po ito but nag-regenerate po habang pumasok po ng Philippine Area of Responsibility kaninang umaga. At ito po ay papalapit na po sa Visayas at Mindanao at magbibigay po ito ng mga ulan. At yung kanyang trough ay posible magbigay ng mga thunderstorms sa may Mindanao at ito rin po sa Kabisayaan sa sunod na 24 hanggang 48 oras. At ang chance po ito maging bagyo within the next 24 hours ay nasa less than 35% pa lang. Let's hope and pray na hindi po ito mag-intensify. Ang ibang bagay ng ating bansa ay nasa influence po ng medyo malakas na hanging hilagang silangan. Okay? Hanging hilagang silangan. Okay? At ito po ay magbibigay ng hangin na mula 20 hanggang 50 kilometro bawat oras, lalo po dito sa may northern at central Luzon, Bicol Region, at areas po ng Mimaropa, Sulu Archipelago, Visayas. So, yan po ang hanging hilagang silangan o northeasterly surface wind flow na pinapalakas ng isang hindi gumagalaw na high pressure dito sa may katimugang bahagi po ng Korea. At sa labas ng ating bansa, meron pa po tayo nababantayan na isang low pressure area na aktibo, subalit sa nakalipas na 6 na oras ay humina na po ito. Naging less than 35% o low chance na magiging bagyo ito sa loob ng 24 oras. Medyo nagiging disorganized po ang kanyang kaulapan. But within the next couple of days, ito po inaasahan pa rin lalakas at posibleng maging bagyo bago po sumapit ang Palm Sunday o na yung araw ng darating na linggo. So, ito po ang LPA 95W, inaasahan pong magiging bagyo base sa mga computer models, but ang good news, hindi po ito maglalandfall sa anumang bahagi ng ating bansa. Asin yan ang katiripunan kan mga bareta ngunya na aldaw. Dai malingaw na bisitahon ang samuyang official Facebook fan page asin ilike ang GNN TV 48 Naga para permi kitang updated sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Liwat ako po si Mark Mendoza. Digdisa na yan sa GNN TV 48 Naga News Break.
Ang programang ini hatod sa to kan transfer in Ninoy and Corey Avenue in front of CBD Terminal, Naga City. Skyline 11. Every Filipino deserves to be beautiful. Located at Mayod Street, Naga City.